Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr joer-euq mirnae laqkhaq caer mya de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yawnymr nymr laer yur-awr tserdov-awr nae dzawgeuf kar-euq. Yawbae ngae nan Yeqsur-euq guiqlanq shardawq laer aqduimaf dzawgeuf yaf ma lawr. Yeqsur-euq guiqlanq shardawq tif laer aqduimaf dzawgeuf yaf ma lawr. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur guiqlanq jov sar-euq nga laer ngeur nar, saqlaq gawqjawq-anr ir-awr nae, zaqlanr deuq gawqjawq dawqpae-aer bi yuf yaf-awr nae, bi jawr yaf-awr nae, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq sharler-euq mae lawr. Hmq heu-anr bibuq ir nya nar, ngaq-anr bibuq ir laf, bi dzeur ir laf laer. Aerkhawf, ngaq nuinoeq taqbi pyeuf, Aqda nawq nuinoeq bipyeuf lawr laer arlawr. Sanqpaq Yeqsur jir siqyaeq jir tiq yar pi nae mirtsaq khoertav daefle-euq mirnae, aqyawf lafyaq-anr maqtaf saef mawf-eu khawf anr-eu mae arlawr. Aerkhawf, aqyawf pyeuf mawf-eu navmaqtser, aqyawf geuf mawf-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer geuf mawf-eu lof-aer mrbyan-euq mae arlawr. Aqmeq. Iqnan aqdui-euq daefzir-anr jir yawqha pyeuf mawf-eu ghawqmya jav nya arlawr. Yawqha geuf mawf-eu ghawqmyani jav nya arlawr. Yawqha ir mawf-eu, lar mawf-eu, yawqha jaq mawf-eu, dawr mawf-eu ghawqmyani jav nya arlawr. Aerkhawf, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu, Sanqpaq Miqyaer geuf mawf-eu hmq-anr hageuf kar-euq. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq garkawv tafler-awr nae par dzawgeuf dav kar-euq. Iqnan aqnaqba nyiq arlawr. Yorhaq yawhuiq 17-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-euq garkawv boftaq-euq mae. Heucanr-aq, yawbae pov shar-euq lof-aer maqdur-a. Aqjox shar-euq nga laer ngeur nar, aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq gharduq guiqlanq shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq gharduq guiqlanq shar-euq mae. Mirtsaqzaq deuq gharduq ngar guiqlanq shar-eu maqngeur laer, aqyawf-anr jan-eu aqyawf zaqlanr deuq gharduq guiqlanq shar-eu le laer shartaq-euq gar yamawr mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mq khoertav aqyawfmaf Aqda, Zaqmar, Yawsanr smq myanr-euq nae tiq ghaq taef-aer daefluf-eu, smr ghaq tiq ghaq taef-aer daefluf-eu Miqyaer teu, tiqgar tsaqler tiqgar canrler-eu mae arlawr. Maqanr dawq ya aernar, taqlonr taqwar di. Aqduimaf taqlonr taqwar di, aqduimaf tiqgar gu-eu lof-aer, aqyawfmaf jir guni guiqlanq shar-eu ma laer shartaq gar yamawr mae arlawr. Aqduimaf-anr jir tiq ghaq tirghaq gu gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, dawq-eu dawq-anr jov dzawgeuf bawq nya. Aqdui-euq gharduq aqyawf guiqlanq sharluf mae arlawr. Aqyawf-euq zaqlanr deuq gharduq guiqlanq sharluf mae arlawr. Heupov, aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq guiqlanq sharluf mae. Heu ngae nan taef-aer guiqlanq shar-awr maqjir-a nyir deuq. Aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf hawler kar-euq. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 34-anr heulof-aer boftaq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafmar paw jawr nae aqduimaf-euq gharduq aqmyanluf guiqlanq sharluf mae laer boftaq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, iqnan keuvni aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof paq-aer maqghae nya lor nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq, arhu nae aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq guiqlanq shar-euq lof-aer, iqnan keuvni aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq sharluf mae arlawr. Aqmeq. Heugar Sanqpaq Yeqsur Kali nae kharngaeq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae guiqlanq kharshar-euq maqaer jircoer-a arlawr. Ghawqmyani aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Aerkhawf, khoer lafkhoer tserdov-awr nae ngaq-anr ghaq za-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq lof-aer aqyuif nyir deuq-anr panmaeq-euq ma arlawr. Yawqha yagaq-euq lof-aer, yawqha gharduq gardanr coeq nar, yawqha-euq cawqdeuq gharduq, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq shaernaeq-awr nae bi khawq gar noeqtmq ma arlawr. Guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf ghaq caw bif luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Dawq nae ngaeq-anr khoflaf-eu deuq-anr maqaer, sanqbof nae bof-anr khoflaf-eu deuq-anr maqaer, shaernaeq-awr aqcawq-anr birnaeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq heulof-aer par sharcaf-euq mae arlawr. Aqjox par sharcaf laf? Aqduimaf-awr kar-euq yawzaq 20-anr gar larkeuv ngae, aqyawfmaf-euq gharduq taef-aer ngar guiqlanq shar-eu maqngeur laer aer-a. Aqyawfmaf maeq-awr nae janlar-euq deuq gharduq jir ngar guiqlanq shar-eu ma laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer guiqlanq shar yaf gar yamawr nga arlawr. Aqyawf nae guiqlanq shar-euq heu, Yorhaq yawhuiq 17 tiqkar kar lan ni Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq mae arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq dawq heumyav dawq lafkhoer aqcuiv cuiv yurdov-awr nae, manq dawq ya aernar kavnov-awr nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yeqsur heulof-aer guiqlanq par shar-euq mae arlawq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq maqngeur nar, aqyawf-anr jan-eu deuq-euq gharduq taef-aer guiqlanq shar maqngeur laer paraer mae, arsaq saqlar ngae. Aqyawfmaf nae maeq-awr nae Yeqsur-anr janlar-euq deuq, aqyawfmaf nae maeq-awr nae parlar-euq deuq, aqyawfmaf nae maeq-awr nae aqyawf-anr janlar-euq deuq gharduq jir guiqlanq shar-eu ma laer aer-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Yeqsur Kali maeqnan cantae-euq zaqlanr 70 ghaq khawf tiq mur jawr lof-aer, 12 ghaq-euq tiq mur jawr-eu mae arlawq. Khoerdeuq gharduq taef-aer aqyawf guiqlanq shar maqngeur laer, khoerdeuq nae maeq-awr parlar-euq deuq gharduq jir guiqlanq shar-awr, tiqtiv sar-iq tiqtiv, tiqtiv sar-iq tiqtiv, aqdui nae maeq-awr nae parlar-euq deuq gharduq jir Sanqpaq Yeqsur Kali iqnan keuv guiqlanq sharluf mae nyir deuq-or. Teumirnae heudawq binoeq taq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq shardawq mae de nyir deuq-or. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.